inventer une langue spécifique? Ne pourrait-on pas construire autour de sons inédits un vocabulaire adapté au vin? Aujourd'hui, le discours œnologique excelle dans l'anthropomorphisme. Il célèbre le corps, la cuisse, les larmes, les jambes, la chair, le nerf. Il brille dans la métaphore, il jongle avec les fruits, les fleurs, les épices, les animaux. On ne compte plus les framboises, les cerises, on respire le foin coupé, l'humus, la violette, la banane. On sent le gingembre, la muscade, le tabac, le café, le chocolat, le fauve, les champignons, la pluie d'automne dans les sous-bois. C'est gai. Ah, il y a un mauvais découpage. Hein. Bref, on passe à une autre proposition qui est de s'exprimer d'une autre manière à propos du vin. Il est un lieu de réflexion, il est plein de vie, il est sans intérêt, il a un côté pute, il fait dans la perversité, il est d'une complexité inouïe, il surprend par sa finale, il cache quelque chose, il est déséquilibré, il est grand, il est raté, il est poussif, il est explosif, c'est du grand art, il n'y a rien à dire. Il n'y a rien à dire non plus, hélas. Il fallait s'y attendre, on ne m'y reprendra plus, c'est criminel de faire ça. Il est original, c'est du jamais vu, de la virtuosité creuse. Ça lui pendait au nez, de l'artisanat qui confine à l'art, trop léché, très précieux. C'est un pur mensonge, le pastiche d'un grand. Quel pouvoir de vocation, quel style rare et cher, il parle peu mais tellement bien. Un maladroit, futile, quelle stature. Allez, une petite dernière, on ne s'en lasse pas. Il calderonne, il gluque, il bironne, il homère, il ingre, il cante, il goncourte, il lule, il malarme, il chopine, il cicéronne, il Montaigne, il Pascal, il Verdi. Il Saint-Simon, Sainte-Beuve, il sue, il chêne, il tiepole, il Vermeer, il Titienne, il Wilde, il Rossine, il Rubens, il Combaz, il Delacroix, il Gainsbourg, il Watteau, il Tapiez, il Miroise, il Aristophane, il Liszt, il Saint-Antoniose, il Modianise, il Bergson, il Bizette, il Valérise, il Braque, il Buffon, il Maupassant, il Hals, il Hogarth, il Hugoz, il Kipling, il Radiguet, il Georgion, il Fénelon, il Massenette, il Twain, il Toulouse, il Lautrec, il Stélise, il Mitterrand, il Mauriac, il Rigaude, il Lenain, il Lebrun, il Ledouanier, il Perrotte, il Sévinise, il Giscard d'Estaing, il Rimsky, il Korsakov, il Monterland, il Scudérise, il Sartrise, il Labbé, il Prévert, il Renoir, il Godard, il Goncourt-Julise, il Goncourt du Monde, il Arthur Comte, il Pialat, il Kubrick, il Saint-Paul, il Saint-Thomas d'Aquinise, il Saint-Jean, il Quatre Évangéliste, il Christ, il Bernstein, il Van Gogh, il Jean Moreris, il Zweig, il Boulez, il Saganise, il Camuse, il Breton, il Simine, il Aragonise, il Garcia Lorcaz, il Freudise, il Greuze, il Beckett, il Rushdie, il Garcia Marquez, il Lacanise. Voilà, en fait, il y en a 3 pages, donc vous l'avez eu qu'un tiers. Hein. Donc là, c'est Pierre-Henri de la Fabrègue qui va nous lire un deuxième texte sur le vin. Oui, il faut attendre les 3 textes pour boire. C'est ça. Un vin, cela se fait avec de la compétence, du savoir, du travail, tout le monde le sait, sauf Henri, le rêveur, le vaniteux, le malhonnête, qui prétend le faire avec de l'esprit, déguiser des incompétences de gestion, de culture, de technique, en une laborieuse théorie rousseauiste du vin, est une belle escroquerie. Ah, je vais tomber de haut, cette entreprise de promotion sera mon chant du cygne, mon voyage à Canossa. Pourtant, aussi vite reviennent le courage et la foi et l'envie d'aller jusqu'au bout. Mes idées et mon travail ont leur intérêt. J'emprunte des chemins qu'il faudra peut-être abandonner aussitôt, mais qui auront en tout cas été explorés. En ce monde à l'efficacité obligée à de plus en plus de besoins de fortuits, inattendus, et puisque rien ne me stimule plus que l'inutile, continuons. Et puis, je ne défends pas que moi dans cette histoire. Mon pays est aussi en jeu. Je suis porteur d'une partie de l'âme du Roussillon,
Une bouteille de vin, c'est aussi un drapeau. Ainsi, je ne peux m'arrêter en chemin. Je dois aller jusqu'au bout. Alors, puisque comme toujours, hélas, tout se joue à Paris, sus à Paris et au Wine Club. Ils vont voir ce qu'ils vont voir. Rivesaltes a maté le bavard, Joffre a arrêté les Allemands, et je ne vais pas me laisser impressionner par quelques Parisiens, sans doute assez snobs, que des flatteries bien placées amadoueront bien vite. Je l'ai retapé. C'est bon? Allô, allô, voilà. Pour en revenir à la première partie qui a été lue par Jean, en rabelaisant, on pourrait évoquer ainsi Creste et Romagny. On que ne bûme plus rutilant breuvage, tant en faveur pour esbaudir et l'âme et le corps. Foin des vins de Loire, sages et appliqués, du claret squelettique que l'anglois nous pervertit, de l'Alsace mollasson que le germanique nous dispute, du Bourgogne dont seul l'estomac du roi peut endurer le feu, du Châteauneuf rougeâtre que boit sans vergogne l'homme à la tiare. Il n'est de bonne compagnie que Creste et Romagny. À nul autre semblable, Romagny et Creste de terre catalane, aussitôt la bouteille pue, monte en cervelle et enflamme les chausses. Mais le buveur seul ne se tient, et tout en émeut, la corte servante en fait ses délices, tant il lui braquemarde de moult saccades, et le pertuis du devant, et celui du derrière, et jamais ne débande. Avec Romagny et Creste, ne craignons plus ennemis, vivons comme bon nous semble, une main sous le jupon, l'autre sur le flacon, tant qu'à la fin notre nez rougeoie autant que le bout de notre vie. Faisons chants, danses et fredaines, tâtons de tout corsage, et puisqu'il faut mourir un jour, que ce soit sous montagne de bouteilles. Eh bien, voilà mon message. C'est ce texte que je pourrais envoyer à mes futurs clients. Il suffirait d'y ajouter une incidente commerciale toute simple. En tenons 2 charretées et faisons prix pour la 5e caisse. Flacon à commander chez nos amis de Ribes et Zalst, proche du fleuve Agly.